Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alubar. Idintero maginan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri isus. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itineto ya programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Sabado papagayam 11 apo ti mabilang iti bulan ti Marso 2023 idanon ti ENR online ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati ako pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Idanon mi apo di damdamag nga amumi nga dati pakasiknan tay amin asa nga pada. Dagito iti damag ngayon kamin sa gana ngayon ti pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapampanunutan. Dati pan nakairaman ni Diputado Arnold Arnie Teves iti pamapatay gigiyim ken kamsat. Ada dati pamagbaga ken kuana ti House Speaker Romualdez nga masapul nga agawid dito pagilya na Pilipinas ket sangwen na ti pan nakairamraman na iti pan nakapapatay ni Governor Degamo gagayem ken kamsat. Iti sabali nga bangir digiti pamapatay ije Negros Oriental kakabsat ken gigiyem adalen nga naimbag kano apo ti Department of Justice segon iti sekretaryo ti nasaong nga departamento. LTFRB inlalawag na igem digiti kooperatiba gagayem ken kabsat ti pan nagpili kaditi modern unit ti jeep ken saan nga digiti driver. Ayun so may sa deti kaditi problema. Iti sabali pa nga dama gapo China balbalagan na ti Pilipinas gapo iti pan nakanayon digitay EDCA sites papagayam deti kano na peaceful nga relasyon ket mabalin nga apektado apo iti detoy nga nasaong saan na napintasita nga panang trato ti China apo kadagitoy EDCA sites gigiyem ken kamsat digito apo digito insagana mi ken padaanan nyo detoy na pagsasaritaan tayo di kalman shooting incident iti Iba Beach, Hawaii. Amuyo kadi nga detoy suspect nga taga Marcos, Ilocos Norte gagiyem ken kabsat napilaan ni ti agsusukot nga kaso kastamit na po nga inbilin ti korte nga no ag bail out gigiyem ken kabsat $1 million ti kasapulan. So, medyo dakkel na dagsen gagiyem ken kamsat. Padaanan nyo apo, sublianan tayo kainuman. Dagito'y biktima, gagiyem ken kamsat. Satisfied na kani. Kadeto'y nga pan nakaipilan ti kaso, iti nasaong nga suspect, iti pamaltog. Dagito'y ken sabsabali pa, tampok papagayam para iti may nga oras sa panangidanon mi kada kayo di programa, Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayawa. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Hello. Okay, tuloy po, tindi pa nagpipindadamag. Mapantayo na po karito inumanteo, sublianan tayo ni Mr. Nazer Pitpit. Manipo na po yung Iba Beach, Hawaii. Inline na po karito pasamak. There is shooting incident, Martes tirabi po yung Hawaii. Gagiyim keng kabsat nga nakatamaan dito father-in-law ni Nazer, kin ura isuna nga medyo grabe po dito sitwasyon ni Mr. Sardo Felipe. At dito hospital karito yung gundayo. Okay,
Nazar, once again, good evening. Kengka dita Hawaii, afternoon mi dito Lawag City ken Ilocos Norte. Okay. So nabagaan kayon nga napilaan ni ti kaso deti maitudtudo nga suspect wenno bigbigbigem nga suspect nga nang paltog kada kayo pakairmanan ni katugangam Naz. When Uncle, na patong-patungan ti kasunan ni Menarden, idi recalman na charge ti one count ti first degree attempted murder, talong counts ti second degree attempted murder, talong firearms offenses. Kin adan to pa ti mapangkam to no korte to no March 16. Mapangkam to ag-testify ti Jay Samo ti judge to hanggang. Okay. Okay, so yung proseso after nga na umungda digitay evidences together with witnesses dijay na ipilan dijay kaso. When Uncle, finally thank God nga na-charge napantatay Friday morning napaniso na jay judgment na ni Menard Milan kinasarita ti judge tatayan napanjay court first court na tata. Okay. Dakam tumot dito maroon no March 16. Okay. So bali di police at isudat nagpila ti kason tilang kasapulan da kada kayon digiji testimonyayo then to attend the court hearing. When Uncle, dahil lang ti or-orayon na maten. Okay. Basically, rimuar nga news ket he needs $1 million for his temporary liberty. When Uncle, post bail na as of right now nakaset ti $1 million ti temporary custody. Okay. Okay. Nailawlawag ka diti prosecutor kada kayo no aping nga kasjeti kadakkel DJ i-require ti korte nga bail out or piyansa for his temporary liberty. Yeah, Uncle, may tatay J prosecutor ditoy may nangipan ti papel para di Sofina na nga mapangkam di korte no March 16. Okay. So yung March 16 na mapangkayo jay korte arraignment or first trial first trial gin first trial siguro Uncle at mapangkam jay korte kidagi jay naka witness amin. So okay. Yeah. Okay, so dito pagilya na Pilipinas, whether sikati complainant, sikati defendant, you need to mangala ka iti lawyer mo. So dita, who will provide your lawyer as a complainant? Madida pa'y imbagano sino ti kasta lawyer me Uncle, I don't know yet or if we need lawyer or they're gonna the prosecutor provide. The prosecutor. Yeah. Okay. So dan sa timang i-provide kay lawyer kinyami Uncle. Okay. What about the accused? The accused. Masapol nga isunat mang-hire ti lawyer na or adda mang-hire? Ito na timang hire Uncle. Adda ti lawyer na tayo. Okay. Yeah. Okay, so digijay nga kaso, paki-mention ulit yung mga kaso niya, yung mga kaso nga naipila. Kaso na idi kasta Thursday, one count of first degree attempted murder, 3 count of second degree attempted murder, in 3 firearms offenses. Okay. Yung firearms offenses, ada kaso na seknan iti panagikot iti armas. Kaya't nakadinga sa wen niya, he is not qualified to own a gun. Yeah. Awan ti papeles kin registered DJ firearms na
And yeah, that's all I know. Three counts. So yeah, manjak ko na amo nga naganan no anang kaso na ni DJ Firearms na. Yung firearms, okay. DJ paltug na nausar, nga pinang paltug na kada kayo nga kunam. Adda iti ikot ti police ita? Adda na recover da laang DJ duwa nga paltog nga usaran na kuma DJ naala je revolver ken je automatic rifle na. Okay. Revolver and automatic rifle. Yung automatic rifle, DJ di nag-stoppage, nga nagputok. Wan angkal. DJ ti nag-jam. Okay. Okay, so yung DJ data face mo, parang damgyas lang, ganun ba? Yan. Kasla nagpaunag nga rin angkal deto napanje isagsarakan na deto yung simrat ke bala dito. Okay. But haan niya na unig, parang yung kudil lang, iso ti simrekan je bala, then nag-stop ka dito yung pispis mo. Garit aman angkal. Pwedeng komanda ito. Okay. Yeah, uncle. Sorry, uncle. Okay, go ahead. Ano DJ question mo, uncle? So DJ data lima bagad to, isut simrekan je bala, then yeah. Then nag-set kan ti bala toy, nagpangato sa ditoy mo tinangikatan ti bala. Okay. Oh, talaga Buti Yeah, nasaya nakailag ka, no? Nakailag ka? Nanggal. Okay. So with those cases filed against kadito suspect, satisfied kayo, especially ken ka, nga sikat the first target, di ba? Are you satisfied with the cases filed against the suspect? Yeah, satisfied na ako uncle ti kaso na deto kastakit na dagsenan deta lamay isang tao talo kami nga nangikaso uncle. So the minimum kastana ket 20 to 25 years ti may isang tao ti case ti first degree attempt murder is 20 to 25 years minimum. Okay. So with that 3 counts of attempted murder, that is times 3 if ever nga makonbiktaran. Not even counting his 3 firearms offenses. Okay. Yeah. Qualified DJ 3 firearm offenses na so unregistered gun and yeah, mawan mo ti imbagada nga trespassing pa ditoy iso nga ditoy kaso na iso nga adunton sa may dugtong kal no kasta no mapangkam di judge. Okay. Adunton Yes. I-notice nga inted ti prosecutor kada kayo or the prosecutor mismo. Ada ka di paliwanag da or panangilawlawag da how long nga ma-hearing or madingig dito nga kaso before nga maibaba di verdict no kas pagrigan nas. Nangkal, mistake ko gayam angkel, ti gayam no kastakit March 14 gayam hanga 16. March 14, yeah. AM. Repeat mo man di question mo dati, Angel? Okay. Ada ka din baga ti prosecutor kada kayo, especially ken kano, how long nga trataren ti korte deti nga kaso para ka di conviction wano pa nakaibaba di verdict? No words yet but first trial mino 14 Angel. Yeah. Okay. Manjak pa amo no mamin nga mapangkam trial. Okay, so pagka na-meet niya, maited na DJ Vale nga $1 million at the temporary liberty na makaawid or anyaman no man ag-bail out makaawid yung at dati restraining order mi kanya nanupan ikan dati shackle na di kaskla bracelet di saka na nga at the GPS nakin under surveillance so don't worry kung naman the police or nun makabil iso na awan ti threat na kinyayo ta naka GPS to DJ shackle nankin
adalat tamot timang mangmanman niya pulis Kenyana. Okay. Yeah. Okay. What about isuna mismo or relatives na ada ka din digiti ano kaslala makisarita da kalayo or dumawat ti dispensa? Awan. Apan pulos angkel haandan sa guilty ti pinamay anda. Nga kasta awan mat pulos ti mang message nga ti ag sorry da kumamot kasi napasamak. Awan mat angkel. Awan mat ti words da. Okay. Pulos. Okay. Update ka ni father-in-law, how is he? Mayatan angkel he's getting better every day. Yeah, he's responsive, very Yeah, very responsive. responsive, He's still adapay lang DJ tube feeding na iso nga madipay lang makasaon ko. But other than again so far may pa amuti nukton ano ti next operation kay DJ maikat kay DJ bala na. I-update ka uncle no ba? Okay, Nas, maraming salamat. Itindad mo agundaway manen nga makainnumanda ka, maka-update tayo kadito nga pasamak. Amom adu di kita mang sursurot dito Pilipinas kadito nga pasamak ken parang ti makita nga kalikagom di kita kaya di kumpara ti justice dita Estados Unidos, especially Hawaii, ten justice dito pagilyan tayo nga Pilipinas. So, once again, thank you very much. Our prayers for your father-in-law. Thank you, Nas. Thank you, Uncle. Okay, Uncle. Okay, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy gagayim kay Kamsat. Itila nga po, nakasaritak DJ anak ni victim, ni Sardo, in the hospital. Very responsive ni victim. Kumakaway nga rin tatay maki. Ang imhan na nga, han na makasungbat, han na makasao. Gagayim kay Kamsat. Basta impakita lang ni Kathleen, DJ Estado na, mangignak ko na kitwain ko na then ingato na DJ Ima na, paypayapay iso na. So, thanks God. At siya na responsive talagang mangig na apo no anya digitay so kitain niyo apo DJ sitwasyon na $1 million gigiyim kamsat DJ laing kadakkel DJ anon but DJ rimwar nga news nga nabasa ka it depends upon DJ request to DJ lawyer mga maileser kaslamit dito apo adano ko dito tuding ti korte nga kastoy ti bayadam nga kas piansam for your temporary liberty ngem agmusyon no kwa DJ lawyer ni accused gigiyim kay kamsat to lesser ileser da ibababada ada digiti kakasjay apo ket dependento na po ij judge no paboran na wenno saan na nga maibaba apo DJ fiansa kaslakas jamet ti maawata ka po kaditi rimwara may panggep apo kaditi kapan nakapagpiansa mabalin nga agpiansa ni deti suspect gagiyim ken kakabsat ni suspect kahit ko lang palawaga po deti victim gagiyim ken kakabsat deti victim asawa ti kasinsin ko apo asawa ti kasinsin ko and the suspect gagiyim ken kakabsat kaanakan ti old friend ko from Marcos, Ilocos Norte. Gigihim kayong kakabsat. Itay lang nga namak kasi nag-message si old friend ko, DJ Hawaii, kaanakak deta friend, kunana anak ni manang ko. Kunana kita iso makiap-apuintak, karakwada, no mabalinda apo nga ma-interview. Kahit ko may i-ano dito, but I think haawanti time, dati lawyer, nga Pilipino apo, nga DJ Estados Unidos, tapno mas adadda nga nalawlawag kada tayo dito kastoy nga kadagsenti kaso nga may pila iti maysa nga o kita inyo idi rabi isa nga ilik dito kasinsin ko from Hawaii metlaeng ni Mr. Onofre Durupan na mais-istoryami akit nadagsen dito kasing ko na 25 years ko na so tama po yung assessment or knowing knowledge ni Mr. Onofre Durupan
25 years each count. So talo, that is 3 times 3, that is 75 years. Sa bali pa, DJ gun offense nga naipila against ka dito suspect gagayim kay kabsat. Napita sa po nga paggiin na dalan, just to compare yung nila justice nila sa US kumpara po dito pagilyan tayong Pilipinas aglalalo ka dagitoy gagayim kay kabsat nakaadua po digitay paspasamak iti pamaltog especially apo digitay elected officials gagayim kay kabsat namuna ta digitay kaso nga ti biktima ket elected officials ti main suspect ket elected officials gigihim kay kabsat iket no digiti agpipinatay nga isuda kaya da apo nga ipakli no ibaon di mang patay iti padadang opisyal how much more kada tayo nga ordinaryo nga tattao gagihim kay kabsat di ba yun yung nakakatakot DJ tinakabutbuteng no adda digiti kakastoy apo nga paspasamak gagihim ken kabsat kasla dito pasamak di Hawaii awan sa puli mapo ti kaiget ti linteg iti Estados Unidos gagiyem kay kabsat ngem maitured da apo ti kasjay nga wagas ti mapan panangraot den pumaltog gagiyem ken kabsat okay agsubli dito apo para adupay nga damdamag kalpasan digitoy. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kin matmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort para reservation tumawag ni cellphone number 0963-000232 Blue House Beach Resort. Ipalagip ni papagayam nga nang rugi na po diti promo manipo diti Blue House Beach Resort dedicated the Blue House Beach Resort promo bonanza nga nang rugi pa po iti primero iti deti nga bulan ti Marso amin apo nga mapan iti Blue House Beach Resort nga agakupar agupa ka diti cottages da may kanya insigida po automatic ti maysa nga Blue House Beach Resort t-shirt plus, may kan kay amin nga nagkukuyog iti ticket. Ada ticket apo, pilapan nyo DJ coupon. Gagihim kamsat, babenti parang isurat yun. Tinagan nyo, hustong address yo. Diyan, DJ telephone number yo. Gagihim ken kamsat. Ikaten nyo di stab. Ilubot yo apo kaditi Tambulo, ije Blue House Beach Resort. May kan kayo ti gundaway nga mga bak kaditi sumaganad. Iti weekly draw.
first, second, and third gigiyem kay kabsat maikanda po iti imported canned goods gigiyem kabsat imported goods digijay mabunot plus adda sa nga pulo apo nga consolation prices nga tunggal may sa kadakwada nga mabunot ti ticket na ket mangabak iti 200 pesos gigiyem so nga dadakkel weekly draw pala deta DJ mid promo draw di katingaan to apo diti promo adda maangay na po nga naindaklan nga draw nga pangabakan nyo iti first prize 5,000 pesos second prize 3,000 pesos ken ti third prize 1,000 pesos plus adupay nga consolation prizes. Into no grand draw, gagiyem kay kamsat, dagdadakkel man na po nga papremyo ti agur-uray kada itinagasa ta mga bak nga nyagbali na customers ti Blue House Beach Resort. First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos ken adupay apo nga consolation prizes. Ti paay ka na kayo da Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken ti Sibukela pamilyada agtagi ko apo di Blue House Beach Resort gagiyem ken kamsat. Awan sa baling aramidan nyo tapno may kangkay ti chance nga mga bakka dito pa premyo mapanitan kada iti cottages agupa or akumudar kada ito nga cottages ti Blue House Beach Resort. Blue House Beach Resort Masarakan edi Barangay 37 Kalayab Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da once every 18 months no kamang Robert as namin lang DJ pinag-change oil ti lugan DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan iso ti pinaka-puso no namang Robert no tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan kada iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder kada iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di iti kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Pagyaman natin ba po dito sa Maganad ni Dr. Alan Taylan, manipo na po di St. Camillus de Relis General Hospital, at number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, dari-krik na inyo po di Baguio, ket yung nagpakonsulta rin ni Doktor, mapani ti Doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicharon nga magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon raman niya di muntupulos malipatan pakiramanan na po ti ari ti lakod nga sabsabali pa nga putahe. Ti Cherylins Crispy Chicharon ket kukwa de Mr. and Mrs. Henry Vallador ken Mrs. Cherylin Jacinto Vallador manibo na po ti Santa Maria, California, Estados Unidos.
Thank you very much iti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga Serbian apo ti TMT Construction Company. Iti nababa a presyo, babayan kini Honorable Telwin Tapawan. Pagyamanan tayo pa iti John Floor Apartment di Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babayan kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kini Mrs. Florentina Dadula Fiesta, manibod po iti Honolulu, Hawaii. Agyaman te pa iti Pugadlawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawak Street ti Siyudad Tilawag, anda po kariti nalaling nga aircon technicians tapno urnaw senda ti problema iti aircon nyo. Agyaman tayo ken ni Mr. Victorino Pasqua, manibod po iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ken thank you very much Ma'am Esmer Galisinao, manibod Barcelona, Pagilian nga Espanya. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Palabasa po, patapulog ito 4 minutos, kalpasan, ti oras tayo nga alas 12, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto. Nabara apo nga mapagsasaritaan ni Diputado Arnold Arnie Teves, gagiyim ken kaabsat. Kalpasan na po nga ditay natiliw nga suspek, kada ti pan nakapapatay, diti gobernador apo, ijay lugar da, gagiyim ken kaabsat, ni Governor Digamo, mairamraman tinagan na. So, ni House Speaker Martin Romualdez, ada deti pamagbagana apo ken ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves nga agawid dito'y Pilipinas iti kaalistuan nga panawen. Kinuna ni Romualdez para iti nasaon pampanday linteg nga aging galaeng iti Marso 9 gagiyem ken kaabsat di ket anatatan 11 until March 9 laeng iti deti nga tawen tinaited nga travel authority na babaen ti Kamara para iti biyahe na nga napan iti Amerika. Imunan nga kinuna ni Teves nga adday iti abroad para iti makungkuna nga stem cell treatment. Kinumpirma ret ni House Secretary Reginald Velasco nga dimawat ti extension para iti travel authority na aging gana ti Abril 9. Nupay kasta saan nga napaburan base apo iti alagaden ti Kamara kasapulan nga nakasaad wenno nakanutar no sa dinno nga lugar ti papanan ti agpampanday linteg. Ayun So saan nga na saan nga napaburan apo di extension nga kitkidawen ni Teves gagiyem ken kabsat ken adadeti panang bilin ken kuana ti House Speaker Martin Romualdez nga agawid iti kaalistuan nga gundaway tapnon ti kasta sangwen na apo detoy panakairamraman dalusan na tinagan na gapu iti panakairamraman ti nagan na iti Digamo case gigiyim ken kabsat. Okay. Kasano nga minapo dito yung Negros Oriental gagiyim ken kabsat. Ado di kiti rumrumor, adun di kiti imun unapay nga napasamak nga pamapatay. Itatapo, ada dito nagbalin na rakurak ti Justice Secretary Remulla gagiyim ken kabsat nga adalenda kitain da apo babaen ti Department of Justice sa sursurok ngem sangapulo nga na-report nga insidente ti panagpapatay din Negros Oriental. Dito ket segon ti sekretaryo ti Justicia, Justice Secretary Crispin Remulla.
imunan nga dati nagbalin niya rakurak ti sekretaryo iti bibisita na personal iti mansayag ni Negros Oriental Governor Roel Degamo iti Miyerkules ken nakita na nga adda digiti pattern of impunity iti panang describir ni Remulla iti dito nga probinsya nga ditoy kayat nangasawen mapapaay at linteg nga mangtunton iti pudtudno nga pasamak tapno madusa dagitay adda basol na wenno akinaramid kadagitoy nga pamapatay. Sigon iti sekretaryo adun digiti reklamo apo nga gapo iti Negros gagiyem ken kabsat gapo kadagitoy nga papaspasamak iti digiti sumagmano a lugar kas ti Bayawan City, Dumaguete ken sa balipay nga lugar iti Negros Oriental. Dupay kasta kasapulan kunana nga maadal nga naimbag ket mabiruken da digiti ebidensya kastamet ten testimonya wenno panagistorya digitay adda pan nakainaig na wenno adda muna kadagitoy nga pamapatay. Imuno na po no malagipyo adda tinaipila nga tallo a reklamo ti panagpapatay murder babaen ken ni abogado Levito Baligod ti mangibagbagi kadagiti agreklamo kontra ken ni Negros Oriental Representative Arnie Tevez gapu iti pan nakairamraman na apo iti sumagmano serye iti pamapatay iti daytoy nga probinsya iti pay tawen 2019 ayun amuyo da pwede iti rakurak diti elected officials iti Negros Oriental nga haan niya daytoy iti maudi haan nga ni Digaw ti maudi ket maamakda amangan isudan ti sumaruno gagiyem ken kabsat nga mapapatay papagayam digiti maysa kadigitay rakura ka po ti sumagmano nga adda iti turay gagiyem ken kamsat ijay Negros Oriental gagiyem ken kamsat idi kalman na yuswat metapo dito raid when no search warrant operation kadito 5 nga pagteengan ni Diputado Arnie Tevez gagiyem ken kamsat niraot tapo ti Philippine National Police Criminal Investigation Detection Group ti 5 nga pagteengan ket adda digiti nasamsamda apo nga balbala pagpasabog ken sabsabadi pay gagiyem ken kabsat iso nga adda digiti mangibaga nga armado di ba adda di nagbalin nga rakurak ni Tevez kadiri mo nang alaldaw nga umapapela ken ni presidente Ferdinand Marcos Jr. nga maisubling ken kuana digiti na kumpiskar apo nga armas na ngem dati raid nga nayuswat adda digiti naala digiti otoridad apo nga nakusursurok ngem sa 15 nga short ken high powered nga paltog pagpasabog uno pagpabetak bala kadagiti tallo balay ije barangay Malabugas Bayawan City Negros Oriental gagiyem ken kabsat may isa kadagiti balay nga naraot apo ije Bayawan City ket kukwa ni Congressman Arnie Tevez ken adda pay nga sabsabali nga digitoy ket balay wenno kukwa digitay kabagyan ni Congressman Tevez seguna po ken ni Police Colonel Tomas Valmonte hepe apo ti Legal Division of Criminal Investigation and Detection Group si IDG gagiyem ken kamsat dupay kastay lalawag ni Valmonte nga digiti operasyon ket saan nga direkta nga adda pan nakainaig na iti pan nakapapatay idi Marso 4 ni Negros Oriental Governor Roel Degamo. Kinunakit diti opisyal ti CIDG nga in patungpal da ti search warrant gaputa din parwar ti Regional Trial Court ti Mandaue City nga search warrant kadagitoy 5 nga balay may bilangin dito ti beach resort ti ili ti Basay ken paset ti flagship program ti CIDG kontra kadagiti loose firearms ni kinunapay ni Balmonte nga ti operasyon ket base kadagiti report nga amaawat na tungko may panggep ti kadda digiti loose firearms adda pay nga balay ije Basay nga kukwa ni Tevez idinto nga adda digiti balay nga naraot wenno na iwayatan ti search warrant ije Bayawan City nga digitoy ket kukwa detoy kongresista kinuna ti opisyal ti CIDG nga pay nga balay ti na pakatan iti search warrant iti Bayawan nga kukwamet ti agnagan Hana May ken kastamet ten Juju Maturan nga digitoy ket posible nga kakabagyan ni
Tebes. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay, pitupay a minutos kasangahan ng ti Orseo nga alauna gagayim kay Kabsat. Kinuntrapo ti embahada ti China idi Manila, ti nagbali na rakurak di opisyal wenno ti may isang opisyal ti Estados Unidos ken nagbalaag iti pagilyante nga Pilipinas ti China kontra iti mabali na panakalukat ti nayon nga defense site iti babaen ti Enhanced Defense Cooperation Agreement wenno EDCA. Imununa na kinuna ni US Undersecretary of State for Political Affairs Victoria Nuland nga tipan nakaipan di kiti barong site ket detoy ket mang parnoy wenno mangited ti oportunidad para iti ekonomiya ti pagilyan nya Pilipinas. Nagsarita met detoy may panggep iti nagbalin nya kari nga inibatan ti Beijing nga mangdamdamag kadagiti kaadwan nga digitoy ket DJ kari apo nga na benepisyaran digiti Pilipino ket saan nga magustuhan apo ti China gagayem ken kakabsat. Economy and trade cannot flourish without peaceful and stable regional environment. DJ apo tinagbanin nga rakurak ti Chinese Embassy gagayem kay Kabsat. Kinunapay ti China nga tinasao nga rakurak ket mangipakpakita iti total ignorance kina ignorante ti Pilipinas nga agkalikagom iti kinatalna ken kastameten panagtitinulong dito dagiti higante dito East Asia gagayem ken Kabsat. Inayon na when inayon ti embahada nga adda ti nayon nga EDCA sites nga mabalin nga mangitundala nga iti panag shake apo di relasyon ti tunggal maysa iti region ti Asia gagayem ken Kabsat. Kabayatan na inpeteng met ti US Embassy nga nagtalinaed nga nakasentro apo ti imatang da iti panaki koordinar da apo iti pagilyan na Pilipinas tapno isalakan da ti pagilyan tayo. Malagip yu apo nga kinontra ni Senator Amy Marcos dagiti additional EDCA sites ada dito balikas na apo iti Defense Secretary gagayem ken Kabsat no ana nga talaga iti tatapo balbalaagan na tayon ti pagilyan nga China gagayem ken Kabsat gapo apo kaditi rakurak manipud Estados Unidos nga ti pannaka nayon apo digitay EDCA sites gagayem Kabsat.
sinita po ti Chinese Embassy ti Manila ti Washington DC gapo iti panang perperdina iti economic relation ti China ken ti pagilian niya nga Pilipinas. Pakambyo naman dayong balitang ito. Gagihim kay kabsat na alpasan niya balbalaagan natin ti Pilipinas gapo apo ka dito rakurak nga gapo ti may isang opisyal ti Estados Unidos. Ti rakurak ket sungbat ti Rimar nga report niya saan niya saan na kinukwestiyonan ti State Department Undersecretary Victoria Nuland no talaga nga aktual nga maarami dapo ti pagsapulan para kaditi Pilipino kas nagbalinmet nga karit ti Beijing kaditi na palabas gagayem ken kabsatin nayon na nga papansin nagpapakitang gilas ti nagduduma nga government to government cooperation projects ken ti iti kalabis laeng napirmaan na po diti katulagan iti nagbetan ti Beijing ken Manila para ti agrikultura, fishery, finance, customs, e-commerce, tourism, ken sabsabari pa. Inayon pa iti embahada nga ti pa nag-export kadigitay presko nga Philippine durian ni China ket manamnama nga makaipaay ti agarup sa nga 10,000 nga direct ken indirect job opportunities iti pa nagtalon packing, customer and logistic chains dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas. Aging gana nga umababot na po dito pagsasaritaan para iti umas asenso nga defense cooperation tinagbetan ti US, Estados Unidos ken Pilipinas nga lalo nga kinunat ni Nuland nga access isuda ti Washington DC kaya para iti upat nga EDCA sites nga daytoy ket mabalin nga mangitunda kano apo ti oportunidad met ti panagpatrabaho dito'y pagilyan tayo. Kumbaga parang rival yung alitan ng China at US gigiyem kay kabsat kasla agbalbalin na pong adda ti tenga ti pagilyan tayo nga Pilipinas kakabsat ken gigiyem. Ano amin digiti mangibaga nga ti pagilyan tayo nga Pilipinas ti maysa kadigiti kapintasan nga site apo para iti pannaka arami dapo digitay base militar nga mangdepensada apo iti gagiyem ken kamsat. Di ba nalukatan na po digitay military base dito pagilyan tayo nga Pilipinas kadidi unan na dikdekada kakabsat ken gagiyem. Naging gaapo nga napaikat amin digitoy kakabsat ken gagiyem. Tatapo sa balimanen apo nga alitan wenno pa nagsinsinukat tinaada tabalikas ti US ken ti China nga ti punto dito iket ti pagilyan tay nga Pilipinas gagayem kay ngabsat amuyo para kanyak saan tay nga umasenso no digiti aggugubat nga ti tayo masapol nga ti dialogue apo ti pagilyan tay nga Pilipinas ti other countries ket pang ekonomiya sa angket di nga pang armas wenno pang gubat kakabsat ken gagayem. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras ti detoy nga aldaw para ti programa ti Damdamag ni Berto. Dito nga rin na po pumakada kami. Dito di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, in the technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati mi na po tinatalinaay nga marem ti Sabado, agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri isus. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailan nagtoy ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor tapno mangipaay karigiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. Darak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket day panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay ear muff
nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds, kada digitay pala-pala, kutkut sarita, hairpin, ket nadumapay nga banag. Ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman nga nadalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up ti ear nose throat specialist yo ti lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan ti kayo panagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tayo lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Papagayam, kablawan ta kayo, itinagasat nga malim ti Sabado tay amin nga sangapada. 11 di mabilang iti bulan ti Marso 2023. Manibor iti ENR Online, may danon ka na kayo. Ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Ni Robert de la Cruz, kadwatay di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para itiya, may kadwa po nga pan nakaibasa. Dito surat, ngayon patulod ti may sa pagayam tayo nga nagpainagan Hasmin. Ngayon kasanganan niya dito tuloy nga ibasa dito surat ni Hasmin, agyaman tayo kada iti sumaganad. Pagyaman natin ni Dr. Alan Taylan ni St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, dari-kirik na inyo ti Baguio, gagayim kay Kabsat, kaya yun nagpakonsultar ni Dr. Mapan. Ini Dr. Mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo manipod pan nakaplano aging gana apo nga malpasti kayat yung ipatakder nga pasdek wenno patakder agda serbian na kayo ti TMT Construction Company.
iti na yung kalintigan na presyo. TMT Construction Company, kukuha kinamat batunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho Apo ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center na masarakan iti Balintawag Street ti Sudad Tilawag danda ka diti nalaing nga aircon technicians tapno urnusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Kukwakin matbatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much. It is Cherylyn's Crispy Chicharon na magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon, raman nga di munto pulos malipatan. Pakairamanan na po di sabsabali pa alako da putahe. Cherylyn's Crispy Chicharon, kukuha matbatunan da Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherylyn Jacinto Valledor, manibo da po iti Santa Maria, Estados Unidos. Thank you very much iti June Floor Apartment iti Barangay 50 Butong ti Sudad Tilawag nga kukuha kinatmatunan da Mr. Aurelio Fiesta Jr. kastamet ten ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much Ma'am Esmer Galisinao manipod iti Barcelona, Spain. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara ken ni Mr. Victorino Pasqua iti Honolulu, Hawaii. Daytoyen tinurure digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Ipagpakamabot ti Blue House Beach Resort nga nang ginapod iti the Blue House Beach Resort Bonanza promo gagayem ken kakabsat. Amin apo nga mapan agakumudahar kadagiti cottages wenno agupa kadagiti cottages ti Blue House Beach Resort insigida instant t-shirt pakpakauna gagayem ken kabsat nga maipaay kada kayo t-shirt may salay nga t-shirt kada cottage ngem kan kay amin nga nagkukuyog iti iti raffle ticket gagayem ken kabsat ada maipaay nga raffle ticket maipaay nga raffle ticket kada kayo nga mangitunday ti mabali na panangabakyo iti dadakkel nga papremyo. Iti raffle ticket masabol nga isurat yo apo tinagan yo, address ken kastamet ten telephone number yo, then DJ stab na i-drop yo apo ka DJ Tambiulo. Digiti weekly prices tayo apo para iti weekly draw. Talo first, second and third. Gagiyem ken kamsata mga bakda apo ti imported goods. Gagiyem ken kabsat imported goods then adda mabunot nga 10 nga
raffle stubs nga deti apo ket mangabak damet iti sag to 200 pesos kas consolation prizes. Weekly deta apo linawas nga dati draw agagiyem kamsat. Adan to pay draw apo iti katingaan deti nga promo nga pangabakan nyo iti dadakkel nga cash prizes. First prize 5,000 a pesos, second prize 3,000 a pesos, ket third prize 9,000 a pesos. Plus, adun to pay apo nga consolation prizes when no regalo ti maipaay kada kayo. Iti grand draw apo ti first prize tayo 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, third prize 5,000 pesos. Ken adun to pay nga consolation prizes ada pay premium apo kaditi may uswat apo nga paayayam gagiyem kapsat kasla ko matitag ubwar tinarayan pakiramanan apo ti beach volleyball, drinking beer, drinking soft drinks gagiyem kay kapsat. Dagiti apo nga regalo wenno pa premium kay tagga po kada Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken ti Sibukela pamilyada dagiti agtagi ko apo iti The Blue House Beach Resort. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Hindi tuloy, ti panakaybasa, dito surat nga nakaypalaunan, tinapalabas iti biyag, ni pagayam tayo Hasmin. Nagtuloy man Robert, ti panaglabas ti aldaw. Sakbay ti panagmudo ti klase, iti dayding school year nga daki di may katlo at upad ti pagadalan. Nagretiran, wenno nagretiron kas mangisursuro ni Lola Doming, wenno Dominga. Ado di iti ariwengweng nga maragsakan di iti pupils yun estudyante. Tawanen gaputa, kunada ket istrikto, naunget nga mangisuro, idunig ti pagadalan. Dita nga ruden kabsat nga agmalmalemen ni Lola Doming iti balay na nga pakipagnaedan ni. Ngem dito'y kabsat nga nagbalinlat ta nga naunget. Wenno adadapay nga imunget. Siguro gaputa inuran uras nga adda kami ni agtitipon iti unig ti balay na. Ket makita na amin na di na kayat. Madilaw na amin niya. Pagnaken amin nga saan na magustuhan niya garaw ti tao. Dimmegdeg ti sitwasyon. Sa kamila makainana nga mabilbilin ken maungungtan iti inak. No umay di iti aamiga na ket agsasango da iti lamisaan. Pare iti agmalmalem nga inda pa nagmamachong. Manong Robert.
inal daw ti Majong, sipod na kapag-retiron ni Lola Doming. Ket dito'y nga maagutar kami ken ninanang nga mangiserbi kadakwada. Adda maumong nga kantidad, manipod ka diti agay-ayam iti Majong, nga maigatang iti kanin daw no meriendada. Numangrugida ko ma iti alas 2 iti malem, Manong Robert. Alas 3 ag meriendada. Aging ganan tudeta nga agrabrabi pasarayag patpat nagdapay. Ket dita nga iserbian mi ida ken ninanang. No daduma nga marabrabi ida para iti panagmamajong. An-anawaen naktiinak nga agpuya. Asmin mapangkan maturog anak po. Mapangkan maturog ta syaklat ng ti makammo kariti. Amiga ni Lola Doming. Ta siyak ti mangited ti kasapulan da aglalo iti kape. Managkape da ket ken pasarek paluto da pa kadagiti mabalinda nga ipalaman iti sandwich wenno bread. So nga karatan maturog. Jak tumet mapanawan ti inak no daduma. Ngem no talaga nga jakon maigawid ti panagtuglep ko Manong Robert. Umun-una akon iti na ito di nga kwarto nga pagturugan ni keninanang ko. Uray kasano apuyat ni nanang Manong Robert. Kapilitan latta bumangon. Tapno di kasta agprepara para iti pamigat. Uray no. Nagpatpatnag wenno naging gana diti parparbangon nga nagmamadyo nga binambantayan na Lola Doming. Adda digiti gundaway nga no kasta ang makariing ni Lola Doming. Agong unget nga di mo ammo no anya ti uungtan na. Ngem pagilasinan iti sintirmi nga isukit na abak iti madyong. Saan kalaingen nga gununi ken kuana no agdudukot gapo iti pannakaabak na. Ta sigurado nga pagsasawan wenno baribar dagiti sumbat na ken ka. Ngano daduma pay ket aglayat-layat nga kasla mangdangran Manong Robert. Ngem pagpian namet ket di saan namet nga idanon. Saan na nga idanon ngem kabulon deta dagiti agkakadakes a balikas. No ararigek no pay ubingak pay kadagiti nga tawen. Kasla awan serserbimi nga agina ken ni Lola Doming. Kasla kam labanag latta wenno taraken ngano kayat na nga mandaren ket mandaren na Manong Robert. Agyaman tayo kariti sa kumaganad ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo iti bagiyo, ket yo apo di agpakonsultar iti doktor, mapanit iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, lauden laing apo ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga mas malpas ti pasdek. Iserbi ka na kayo deta ti TMT Construction Company, babayan iti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Marcos, Ilocos Norte. Agyaman tiyo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street diti Siyudad Tilawag. Adaan ka rin agkakalaing nga aircon technicians tapno ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Pagyaman tayo apo ti John Floor Apartment nga masarakan ti Barangay 50 Butong ti Siyudad Tilawag, babaeng ka na Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta. Thank you very much pa iti Cherlin's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherlin's Crispy Chicharon raman nga di muntupulos malipatan, pakiramanan ti raman digiti sabali pa nga putahe nga lakoda. Ti Cherlin's Crispy Chicharon ket kuwa ken matbatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much ken ni Mr. Victorino Pascua iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte ken ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Spain.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di siyudad Tiluwag asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kinaungit ni Lola Doming. Saan lang siya to di peket din ni nanang ti pagsawsawan nung tanan. No adda di na magustuhan. Kasi di may sa abigat Manong Robert. Adda di ni nanang iti kusina kadwanak nga mangiprepara iti pamigat. Edi rumwar nga agsao-sao kinagungungit ni Lola Doming. Api nga di yumetlaingin in tarimaan digiti nausari di rabi. Tilamisaan nga nagyan namin nga nagkaayak. Dagiti nagarsangan ti sigarilyo. Anya tinununayo. Imay nangan sa angket di nga iti panagdalos ko nga iso ti rumbeng o muna. Kinunana. Ay, insagana ni namin ti pamigat Lola. Tapno masindadaanan niya na ti pamigat ng mga riin kayo. Ngem plano ni nga iso ti sarunuming ormusen. Sumbat ni nanang, saan ka man nga aging kakalintigan si Kairin ka? Talaga nga si kakit, saan ka nga mapangnamnamaan? Saan mo nga talyawin ti utang mo? Saan mo nga mo trabaho? Sadot, tilamangan ti amu yung agina. Agyaman kay kit dito, palamutin kayong agina. Itinumanon, naundayin na tawin. Balikas ni Lola Do. Dito'y Manong Robert nga damok nga nanging. Nga ingkalintigan ni nanang tibagina. Lola, agpay sumas yung utang ako yung utang ang may kita. Manunti tawin ti anak ko nga ni Hasmin. Siyam nga tawin meten nga agserserbi akin ka. Agserserbi kami nga aginakin ka. Naawan pulos ti edad mo nga tandaan mo ang yaman na kasukat ti pa nagserserbi bikin ka. Agpuyat kami nga kasken ka itibigat. Maabutar kami when mapilit kami nga bumangon tapos daing may sagana ti pamigat mo kasama sa anak ko mga agreklamo. Ngem gapu iti kinapalalong meten niya agsasaog. Kinapalalong meten niya mangmandar ka na kami pakiramanan ti anak ko. Paplo anak meten. Balikas ni nanang. Oh, anyang arot ti kayat mo asawen?
E di no, maumakan, iti sitwasyon mo ditoy. Agbayad kan, kitagtalaw kan. Balikas na. Abong maon ti pangalak ti pagbayad ko. Gaputawan may titangdang ko. When sweldo nga gabuti ka. Ngem apay nga ganat kaado ka rin. Nga agbaybayad ako no agikarkaro aking kaluna. Balikas na. Umasidigidi ni Lola Duming nga kaslakayat na nga tungpaen ni Nanang. Ngem di tama nung Robert nga nagpating nga akit nagpakaasya. Nanang, Lola, agpakaasya isartig yung ka din. Bayan yun na siya kung di mapamangurno si Tilabisaan. Siya kung di mapamang dalo si tinagyanan yung nga nagmamadyong iti Rabi, Lola. Please, kinunak. Nagmatider ni Lola Duming ket kinita na kiti nasakit. Idinto nga ni Nanang kitagluluan. Inasetgak ni Lola Duming ket kinunak. Pang-asyo, di na kami kumapagtalawin. Awan ti amo kapapanan mi ket ni Nanang. Awan ti kabagyan mi ditoy. Awan ti mga alakad na kami. Sungag pag-aasyak ket ka. Aramidin mi amin nakabalinan mi ngagsermigin ka. Di nakamlakit mi pagtalawin, Lola. Kinunak manong Robert. Inmisem ti baket iti bangbangir ket kastoy di iti balikas na. Napipiyapay ti anak mo Irene. Taam muna ti sitwasyon na. Ngemsi ka, natangsit ka. Makaammo kayo iti biyagin. No agtalaw kayo lata. Binalaagan na ti inak nga kastoy di iti balikas na. Maminsan pa'y Irene nga sumba-sumbatan na. Tandaan ang dito. Pagtalawin kayo. Pagtalawin kayo dito ikat kitak mo sa dinno ti paparanyo. Mabaling ko pa'y nga aramide na pagtatakawin kayo. So nga, saan nak nga ang angawin? Saan nak nga sumba-sumbatan? Nadyak kayat ti masumba-sumbatan. Kinuna ni Lola Doming. Nagpakumbabalatan ni Nanang gabuti-buting na nga mapagtalaw kami ni pagtaingan ni Lola Doming. Ket timawat iti pangmakawan. Ngano ar-arigit manong Robert. Saan niya na inkalintigan niya dumawat iti pangmakawan. Gaputa na bayagen niya abuswen na kami. Tibak nang edukada abaket abakikab-kab balayan na eh. Sugador ni Lola Duming. No maimbitaran manong Robert kadagiti sa bali a lugar wenno kadagiti papunsyon nga adda ti panaggaayam wenno panagmamadyo mapan itugot na ni Nanang wenno saan ket siya ngendo daduma pilyen na nga siya ti mapan sumurot ken kuana tapno makaistimar ti inak iti mismo a balayan adda din iti maysa nga aldaw nga napan kami naki-birthday iti amiga na. Ket kalpasan ti pannangan ti pangaldaw, nagsasangudan manong Robert. Dita nga nagmamadyog ka. Dita nga napuutak nga umadalim ti rabi. When makitak nga umadalim ti rabi. Pasado alas 10 yung kaslaawan pa'y plano na nga agsisina. Kapsat ko. Edi agsardeng ti may sa tricycle iti sangot ti balay nga ayan mi ket nakitak ani Nanang ti bimbaba. May iti ayan ko ket napanmet iti ayan ni Lola Duming iti makapagsarita kami. Inpakada na nga yawid na kon gabuta mapuyat ak kanunay ti inang.
Dito'y kabsat nga timba wano, rimswamanen ti saan na panagkinaawatan. Kaputa saan na kayat ni Lola Doming ti umay panang sukon kanyak ti inak, tapnoyawid na, ketyak makuyatan. Nagapaw no nagririday ti mismo nga ayan ti pagayam na. Nagawid kami lagta nga saan min nga inururay ni Lola Doming, nupay no napalalo ti panagsasauna. Inan-anawa di ti papagayam when no aamiga na. Ket inbagada ka na kami nga agawid kami lagtan, ta itulnugdan to ni Lola Doming nga numalpas ti ay ayam, Manong Robert. Kabigatan na kapsat, kinumpronta na kami ni Lola Doming. Dito'y manen nga, nagpakpakaasi kami kang na aglalo kanyak. Ngem ti inakit, kaslasaan na idin niya kayat, ti makiinayos ka ni Lola Doming. Kinasaritak ni nanang nga, mga asik na. Agbalin ka nga kakaasikin, marigatan ta no, awan ti papatanda pa na. Sa din no ti pakipagdenan ta. Kaya't mo ka di nga mabantaag na yun iti sirong tirangtay, iniigid na inikalkalsada. Agpada ta nga babae nana, saan ta nga makagaway ka diti, managtaktakis mo kas pagaliga. Mabutengak nana, mabutengak. Nagsangsangit ti inak, ket dito'y ngayong palawag na no apay nga sinukon na kaputa di na kaya ta makuyatak. Ken kastamet den mabalin nga da, sa baling nga epekto iti panunod ko, di pa nakakitkitak ka no kanakwada, iti pa nagsusugal, Manong Robert. Naglabas na iti aldaw, masansanen ti panang susungbat ni nanang, ken ni Lola Doming, no kasta nga, adda iti saan nakayat ni nanang nga aramiden na wenno aramiden ni Lola Doming, Manong Robert. Kanayon met ti balaag, kanayon lagta nga pagkarit na nga pagtalawin na kami. Adday din ti panang gutigot kanyak ti inak nga tumalaw, ngem siyak ti agkit-kit. Iswa nga no anyaman di iti kayat ni Lola Doming nga paramin, tungpalek ket tungpalek. Ayat kulaeng nga awan, Manong Robert, ti mapasamak nga panagririwin no panagsinumbat dagiti dua. Iti may sa abigat at daak iti ayan digiti masetas di Lola Doming agsipsibog. Iti jak na alwadan nga naatrasan ti may sa amasiteria nga nakaparabaw iti nakapaklip aburnay, Manong Robert. Dita kabsat ko nga natnag ti masiteria ket nabuong. Apag isumet idi nga umay ni Lola Doming ket dito yan nagsiddukerak. Wen Manong, nagsiddukerak kaputa, amok no kasano ti panangipatpatek ni Lola Doming karidi masetas na. Nagpadispensarak na insigida. Sorry Lola, naatrasak bitin ti masiteria nga. Nakaparabaw ka dito nakapaklip abunay. Nabuo. Kinita na ti masiteria sana kinasitgan. Ket dito'y nga kinudtot na iti nakasaksakit ti pusek winubuksit ko, Manong Robert. Urayak lang na paanik ti sakit gapoy ti panangiridis nga panangitiritir na iti kudtot na kanyak. Tuno amin siya, agan anad ka loko ha. Among ka di nga gatgatangik di kita. Agan anad ka tano saan, tep-tepek ti pang mais mo. Ket di mo gamdatet na kipulong iti inam, iti naramit ko keng ka. Tano saan, pagrigpunin kayo nga, ikalot iti kayat ko. Siyak ti agturay dito eh, kukwak dito eh, awan ti kukwayo dito eh. Agserbi kayo kanyak kaputad na ti utang ito. Ulitek, agan nad kayo ito naman minsan. Mapang kamangala iti masiteria iti bodega, sukatam, ikargam tine, naikat nga masetas iti labong mga masiteria. Pawatam, kinunana nga saan na nga impigsa ti buses na. Titiritir, tinudot na, makriknak, tinudot na.
bayad na magmagnaan. Idi mapangkualan tini masiterya nga isukat ko, idi nabuong nga ayan, tinasaong nga masetas, Manong Robert. Masansa ni di Manong Robert nga kasta ti aramiden ni Lola Doming kanya. No saan no anya tigigaman na kita dadi na kaya, ibasnot na kanya. No saan niya iti bukot ko, iti mismo apatong ko. Sa anak to bilinen nga sa anak nga agipulong iti ina, ngamin ket pagtalawin na kami. Isu nga, saan ko nga ipudpudno ken ni Nanang, dagiti aramiden kanyak ni Lola Doming. Nagbalinen nga na ulpit unay, ngamin ket pisikal pa yen, nga agpasakit, wenno agdangran ni Lola Doming, Manong Robert. Naganano saklat ta gabuta mabutengak nga mapagtalaw kami. Agingga nga naglukat manin ti klase, Manong Robert. Dili pa naglukat ti klase, Manong Robert, makaliklika kadagiti agkakaala sa balikas. Ken panangdangdangran kanya, tinaulpit a bakit. Magusgustuak no makapanawag iti balay. Ngem no addak to ni ti pagadalan mapanpanunot ko ni Nanang. Amangan ta agapad amanen ket no anya. Ti aramiden ni Lola Doming iti inak. Wenno ti inak ti makaaramid ti sana saya at ken ni Lola Doming. Nagbalin nga buribur ko ti kasta nga sitwasyon ni panagadal ko. Nga adda ket din digiti panakadlaw ti maestra. Ngano daduma ko nana, Hasmin, iti nga pagpagunyang ka, anya ayat ti pampanunutem. Adayo ti turong digiti mata, ken kaslaawang kay ti bugod mo nga bagi. Ada ka din ako nagka-problema. Sa lutsud ti mangisubsuro, makigtutak to Manong Robert ket, ay, ma'am, kasla namin agsugela kiso nga. Sorry ma'am, sorry. O sige, agatensyon ka. Ngamin, masapul nga, maawatam, manggig mo no anya digiti. Yes, ispikar ko para ka digiti lesson tayo. Saan niya nasayaat nga ti ubingket. Adda dito iti bagina, nga madatiruar ti panunod na. Kaya kunada nga, physically present but mentally absent. Mawatam ka di Hasmin. Balikas tinaano sa mga isursuro. When ma'am, dispensar. O sige. Okay? Katay amin ha. Agatensyon kayo. Rugyan tayon. Ti klase din. Manong Robert, dardarasek ti magnata saan ni unay nga adayo ti balay nga pag naedan mi, iti pagadalan niya pagsersirka. Dardarasek wenno magagara na ka makakita ket ni Nanang, ket ni Lola Doming. Ket no dumano nak nga awan ti makita nga saan na nasayaat. Wenno pagilasinan niya da saan na nasayaat na napasama, maragragsakan na. Maragragsakan na kitag kalma ti maburburibo na riknak. Gapu iti panang panpanunod ko kada Lola Doming, ken ni Nanang ko, Manong Robert. Manong ko malagi punay dedi aldaw ti Sabado. Adak man ni din iti ayan digiti masetas ni Lola Doming. Sibsibuga kita, gabgabutek digiti ruon. Agingga nga nakita ti maysa nga rosas wenno narukbos nga rosas nga adu ti sabong na. Nga daytoy ket matmatay metten. Kapsat ko. Idinto nga idilaing napanyal daw ket pinaipan ni Lola Doming ti abuno iti nasaong nga masetas.
Nagsidukir ako no nagdanagak. Ngem masapulay kalintigak tibagik. Kaputa, isuti ng pabuno iti sa nga rosas. Napanak iti ayan na nga adda iti asideg metlaing tiridaw ti balay nga mangkitkita ka din sa bali nga masetas. Lola, Lola, kasla, aglungsot yun numatay meten ti pinaabunwan yung kanya ka rosas hindi na minsan kaldaw. Anya, kinunana. Nagnanga na pa iti ayan ti rosas ket si marunuak manong Robert. Anyan niya pan nakabigla ni Lola Doming. E di makita na nga talaga nga agyelyelon digiti bulong na. Ken kastamet den niya malaylayan digiti adu nga sabong na. Innala ni Lola Doming ti hos nga pagsibsibog ko ket ditoy nga insaplit na ti jak na bilang no namin mano e di mismo nga bukod ko. At dapay digit saplit na nga nagbiso ti hos iti mismo nga rupak manong Robert. Napalalo nga panaas wenno sakit ti panakaibaot ti hos kanya. Kayat ko ti agikis kayat ko ti agtaray. Ngem madanagan ak manong Robert ang mga tamakita nak ti inak nga daidi ti mismo ako sina. Kabsat ko saan nga na uma nga nang dusdo sa kanyak ni Lola Doming. Ken kastamit din ni sinsinyas na nga sa anak nga agikis. Saan-san nga mauma nga mangibabaot ti hus kanyak, manong Robert. Agnanaay ti rupak, ti takyag, ti bukot, ken ti saka. Jak na pupuutan kabsat nga, immasideg ni nanang, manipo di kusina. Igem na ti kutsilyo nga aramaten na, nga panggalip iti sidami kuma, nga bunga ti tapunga. Nakita na gayam di tinararamid kanyak ni Lola Doming. Induron na ni Lola Doming, babae ni di pa nagduron na iti bukot. Ket dito'y nga napatiklep ti baket. Kabsat ko, dito'y nga bimangon ti baket, ket plano na idi. Nga ibasnot met ti gem na nga hos ken ni nanang. Ngem na unnaan ni nanang. Inbag kong ni nanang ti gem na kutsilyo. Ureak la napaikis kabsat ko, gaputan nakitak ti pan nakaiwek-wek. Ti kutsilyo ti mismo abuksit ni Lola Doming. Kayat ko nagtaray nga mapan mga nawaket ni nanang. Ngem sakbay nga nakadanunak. Namin tadlo no diket namin pat, namin lima pay, nga inbag kubag kung na ti kutsilyo, iti nisasao abaket, manong Robert. Nagikikisak manong Robert, naging gana nga naalak ti atensyon di karuba. Imayda iti ayan mi, ngem nadasayen ni Lola Doming, nga nadigo sinibukod na adara, kapsat ko. Manong ko dita nga, nag-report di iti karuba pakaramanan di opisyal ti barangay di Cuerpo ti Pulisya. Ken imayda inala ti inak, nagikikisak manong Robert. Gaputa, segon iti doktor ti munisipyo, pimusayen ni Lola Doming. Ay kunada iti Ingles, nga dead on the spot, manong ko. Kinustudyan na ti DSWD, iniday di agundaway, kailiw mo ni nana. Aging gang iti na minsan nagpakpakaasi iti mangbambantay kanyak na babae. Mabalik ka di mga mapangkusarong karan ti inak. Mapanganak iti pulisya. Nagpanunot ti babae ket kaya ti bagag to iti head ti opisina no mabalina. Hasmina. Ngem mapansadjay sigurat mo nga saan ka nga papapiktaran na ti makita mga langatina. Uwen ma'am. Kinunak. Kasi ni Apo Dios idi umaldaw inbilin da nga agsukata. Ket mapan mi sarungkaran ti inak iti Cuerpo ti Pulisya manong Roberta.
E di manukatan ti selda nga ayan na imasinegap ket ito'y ngay narakong puti ina. Nana, ape nga minya naaramin mo ti kasjay. Binay anak latta ko man nga dinusa ni Lola Domi. Ape nga naaramin mo ti kasjay. Tsaka mo anak mo. Nagsipnit din nagkita akin di makita kasapli-saplitan na kay Nihos. Ket hindi siyang tidarumen na. Di nga tiyapon na puputan yung pagsultigin ko ang silyo. Nagilarulitan na. Mabalod ka na. Sinupay ti katwa kita nanang ko. Sinupay ti papanak. Hasmin patippirin tinakin ko. Patippirin na. Mga asa ti Diyos anak ko. Ang kararag ka iti Diyos. Hasmin anak ko. Nagtalinayan da kini kustudyar ti DSWD di di aguntaway manurube. Sa anak metidin nga mapmapani di pagadalan gabuta tsakkayat. Tsakkayat nga adda dagiti tao nga makakita kanya. Mabayina. Kinakslaan da kabuteng ko nga amangan ta subutin na kami kininanang aglalo kanya. Isu nga nagpakpakaasi ak nagyanak latan edi nakaiturungak nakaslapagtengan. Ket babantayan ket pakpakanindak dagiti taga social welfare manurube. Nadamag kulay ngayon nga naitabunen ti bangkay ni Lola Doming. Gapoy ti advice ti abogado nga nangitakder kininanang nga plead guilty manurube. Tapno mas nabagbaba iti pannaka dus ko na wenno pannaka ibalin na. Inaramid na detoy nag-plead guilty ti inak manurube. Ket na sentensyaan ang mabalon. Aging ka nga itimesa nga aldaw, kapsat ko, ag na maysa nga taong imay, iti mismo nga opisina, wenno ti ayan ko. May nagkinita, manibo din yung opisina. Dito'y nga, maawatak ti pagsasaritaan da. Kaya't dak nga ipakustudya, wenno ite di tao nga imay. Nga mingket, marigatan da kano pare di pan nakabantay, ken pan nakapagkadwak, di tunggal aldaw, ken tunggal rabi, manurube. Ag may saak nga minidi, iti nasao nga pagtengan. Adda di iti papapeles nga, pinapirmaan da iti nasao nga tao may nga babae ken kadwa namin ti asawa na. Lukit kita iti langada kaslaw ubing dangin ni nanang manong Robert. Aging nga kinasarita nak ti babae ken kinana. Kaya't mo kaditi, kumay ka na kami. Magipagnet ka na kami. Saan ka nakasulbat iti damo? Apay nga di mo kaya, apay nga di kasulbat, di mo kadikaya. Balikas naman mabutingot na mapanit sa bagay nga tao. Amanganta ka, kapadamit laing ni Lola Doming ti papanak. Saan? Ikariken ka. Ikariniken ka nga. Saan kami nga kas? Edi ko na. Ipatigda ka. Ayatinda ka. Pagbalinenda ka nga kaslapudpud no, ang aming ti pamilyami hasbil. Kasamanan niya ituloy tayo ng ibasa dito surat ni Hasmin, nagyaman tayo ka dito maganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan, North Lawag City, babangkin Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Badintawak Street, iti Siyudad Tilawag, babangkin ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Pagilian, Espanya.
Thank you very much iti John Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, iti Sudad Tilawag, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Cherylins Crispy Chicheron, yung masarakan, when umagatang, iti ground floor, ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicheron, kukuha kinamatmatunan, da Mr. Henry Vallador, kani Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, iti Santa Maria, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pascua, Manipod, Honolulu, Hawaii. Daytoy ang tinurore di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no ka Mang Robert. Mm. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. Mm. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka Mang Robert. Naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko ng Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Kaya barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, kaya dakkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. Gapoy ti kari digiti agasawa nga imay mangala kanya nga da Tito Nestor ken Tita Belen Manong Robert. Naalukoy dak nga si Murot kadakwada. Dito'y nga naipakamumit iti inak nga da pamilya nga mayat ang mangala kanya ket immanamong kanumit ni nanang. Nupay sa andak nga insango ken kuana, ket digiti latta nagasawa a Nestor ken Belen, tinapan pakiramanan digiti taga-opisina, Manong Robert. Dito'y nga nakipagnaedak nga rod kadakwada nga maddaday iti sabali nga ili. Adda dugayam nga anak da nga inaunang iti siyak, Manong Robert. Ngem dua a lalaki digitoy, ket kalikagum da nga adda ti agbalin nga may sa babae, nga kabbalay wenno ibilang da nga anak. Nabalbaliwan ti awag ko nga tito ken tita kadakwada, iti mama ken papa, Manong. Nupay kasla da pudpudno idin nga naganak kanyak, babaen iti kaaddak iti sidong digitoy agasawa, sapsapulik latta ni inanang ko, Manong ko. Natungpalmet ti karida, Papa Nestor ken ni Papa wenno Mama Belen nga impategda ko digiti dua nga kakapan nakakabsat kun a lalaki. Ngem laeng kabsat pinagtuloy da ka nagadal ngem saan ka nakaturpo si di kolehiyo. Ngamin ket talaga nga marigata na ken Jack Mayulo. Nagbalin niya na saya at digiti dua nga original nga anak da Papa Nestor ken ni Mama Belen. Itakabsat ko agtawen akon iti tallukulo. Siyam titawen ko idi mapasamak ti nakaamame sa trahedya nga pan nakapapatay ti inak ken ni Lola Dome. Nawayawayaan ti inak iti agtawen wen iti kalpasan ti 20 atawen nga panagnaed na iti mismo nga pagbaludan. Ket ditoy nga naikan ti wayawaya gaputa nagbalin kano nga nasingpet ti record wenno pakaistoryaan na ito ti pagbalutan. Saan niya impawil da Papa Nestor ken ni Nana Belen ti umay ti inak iti mismo nga pagtaengan da. Nakaturpo si din iti kolehiyo digiti dua nga original nga anak da. Ket nakipagnaed kami metten ken ni Nanang kada Papa Nestor ken ni Nana Belen. Agyaman na kiti Dios ta nagsubli nga sigaganay-gay wenno si sasalun at ti inak kalpasan ti 20 atawen ngayon napan na kaibalon, Manong ko. Dahito iti pakasaritaan tinapalabas ko iti biyag, Manong Robert. Agyaman na kiti ayat mo nga nangibasa iti deto'y surat ko. To'y pagayam mo, Hasmin. Hasmin, Diyos na nginamet iti panangipatulod mo iti deto'y surat mo iti programa tayo tinapalabas. Sapay kumata, agtultuloyen ti ragsak iti nagbetan nyo kaninanang mo. Kitawanin di iti tumangbaypay nga trahedya
wenno kinaulpit kinadawel iti biyagyo. Ulitek, agyaman na kini panagsurat mo iti programa tayo tinapalapas. Dahil nga rin papagayam, ti pagayam nyo ni Robert De La Cruz, kinadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Sabado tayo amin sa pada, agyaman kam tingkay panagdingig, ket tingkay panagkuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas.